Tena koutou, tena koutou, tena koutou katoa. Ko Pigeon Mountain te manga, ko Lake Waikato te awa, ko Dory te waka, ko Nga Ate Whatue te iwi, ko Amanda toku mama, ko Major toku whanau, ko Carissa ahau, no rewa tena koutou, tena koutou, tena koutou katoa. Please.